awazifumu lenda bwani nkhani yake kuzana ndi mnyamata wa ku Malawi amene amangidwa ku Dubai. Nyamata ameneyo zina lake ndi Venu anapita ku Dubai mu chaka cha 2019 adamwiranitsa ndi anti ake. Atafika ku Dubai kuja china chilichonse chinali bwino. Adayamba kupanga mahaso ake. Nyamatayo ankapanga ma business ake akulisa mankhwala ozunguza ubongo. Zotsatira zake china chilichonse chinali bwino. Komanso kumbali ina ankapanga mahaso opanga scam anthu pa intaneti. Nyamatayo amapanga ndalama ndithu, ndipo zinthu zinkamuyendera. Tsiku lina anakumana ndi mkaziyo amachedwa Hashmi anali mtsikana amene amachokeranso ku Dubai ko. Ndipo anthu wa chibwenzi chinayambika. Ndawo panga chibwenzi ndi Hashmi kunapezeka zakuti Venu anampasa mimba Hashmi. Atampasa mimba Hashmi adapanga chiganizo chosintha ma business ake olakwika. Kenako adasegula restaurant amakhala bwinobwino ndipo china chilichonse chinali bwino. Tsiku lina Hashmi anapanga chiganizo chofuna kumpanga introduce Venu kwa mafriend ake. Anampanga introduce kwa mafriend ake. Friend wa Hashmi adaliso ndi chibwenzi chake. Kudapezeka zoti Venu ndi chibwenzi chake cha friend uja adakhalanso mafriend. Ndi zinali ngati mabanja awiri akuchezera limodzi. China chilichonse chinali bwino izi ndi izi akhala ndi mwana adabadwa wa Venu. Anzake a Hashmi anapita ku nyumba kwa Venu ndi cholinga choti akaone mwana. Atafika kumene kuja anyamata okhoka adambocheza, akazi okhoka adambocheza. Ndi anyamata aja akucheza ankakambirana za business komanso za moyo wa tsiku ndi tsiku. Ndi akucheza nyamata uja adamuza Venu, uzwaja ene mafuna ntapanga business yomatenga zinthu ku China kumazibweresa kuno ku Dubai ndi kumazigulitsa. Zinthu zake ngati masofa izi ndizi. Business imene ndi yotentha kwambiri. Zotsatira zake Venu anamfunsa nyamata uja, business imene ungathe kuyamba ndalama zingati? Nyamata uja adamuza mtengo umene angathe kuyambira business imeneyi. Zotsatira zake Venu anamuza nyamata uja, ine ndalama zimenezi ndili nazo kwa account wanga. Nyamata uja anampempha Venu, uzwa chani sitingapange umodzi kuti tiyambe business imene ine ndiziyendesa ndi ma profit wo tizigawana. Ndi chifukwa chakuti Venu adamukhulupirira nyamata uja adamuza kuti usavutike, tipanga zomwezo, ine ndalamazo ndikupatsa. Ndi ukayamba business iyo ma profit wo tizigawana. Nyamata uja anati okay deal. Venu anamuza nyamata uja, ine sindifuna agreement ina iliyonse chifukwa choti ndakukhulupirira iwe ndi Hashmi ndiwe ma friend wa nthawi yayitali, ndiye ndikudziwa zoti sungatipange chipongwe. Ndikupasa ndalamazo, ukayamba business iyo ma profit anga uzindiponyera ku account, iwenso uzitenga zako. Anati okay chabwino. Ndi nyamata uja analandira ndalama zija adambopanga business ija. Ndi myezi yoyamba ankatumiza adi ndalama zija ku account kwa Venu. Wakhala panga zimenezi kwa myezi 5. After myezi 5 nyamata uja adasiya kutumiza. Zotsatira zake adamuza Venu, business sikuyenda izi ndi izi. Venu ankangomvetsera nyamata uja chifukwa choti ankamukhulupirira, ankaona ngati business sikuyenda. Ndi nyamata uja wakhala kumwimba Venu kwa nthawi yayitali, business sili bwino izi ndi izi. Venu ankangomvetsera mpaka na Venu adasiya kumkumbutsa nyamata uja za profit yake imene amenena kupeza pa business imeneyi. Zotsatira zake nyamata uja wakhala kutamikisa mafailo mpaka na anagula nyumba, kugula galimoto yabwino. Ndi Venu adayamba kuvamphekesera kuti nyamata uja wagula galimoto, nyamata uja wagula nyumba, nyamata uja watsegula shop ina. Ndi kenako adamukumbutsanso nyamata uja, mbale pano pato zikuonesa kuti business ija ikuyenda, ndi profit yanga ija bwanji simundipatsa? Nyamata uja anamuza kuti pano pa bale business sili bwino, nditatenganso ndalama ku banki ndi zimene ndagulira nyumbazi, ndifuna ndiyesere ma business ama nyumba, ndi zimene ananena. Koma Venu ankaziwa china chilichonse chimene chikuchitika. Ndalama zimene amapanga pa tsiku kampani kuja amaziwa, fere kampani ija adayipanga hack, madata a kampani ija adali nawo. Ndi china chilichonse chimene machitika kampani kuja amachidziwa. Zori nkulu agula nyumba yuka ndalama za kampanizo amadziwa. Zotsatira zake ndesana nkumbutsenso nyamata uja adangomusiya. Makala ndi wiki yatha Venu anapanga chiganizo chopeza nyamata. Adauza nyamata aja ndofuna mumuphe mkulu ushu. Anyamata aja adapita adi kokagwira ntchito, adamupha adi nyamata uja. Atamupha akuthawa kumene kujako kamera idawajambula. Zotsatira zake apolisi anasakasaka nyamatayo mpaka anampeza. Okupha uja ndi pamene amaulula kuti amene anatutuma ndi nyamata amene amachedwa Venu, nyamata amene amachokera ku Malawi. Anansakasaka Venu mpaka anampeza. Ndipo Venuyo
sadakana anavomereza kuti zimenezi ndinapanga ndine ndidaruma ndine chifukwa choti mnyamatayo adandipanga chipongwe, adalongosola china chilichonse, anatulutsa maumboni nkuti mu nthawi imene ankakambirana ndi mnyamata uja Venu ankapanga rekodi china chilichonse, ndi china chilichonse chimene chimachitika adali nacho umboni. Zotsatira zake khoti lamugamula kuti iyeyo akhale ku ndende kwa zaka 5 zokha, ndi anthu ena ake amanena kuti khoti sinagamule bwino, amenena Venu akhale ku ndende, life in prison. Koma zimenezi zili mchabe, ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro. Akuluakulu, lekani kupanga chipongwe anthu chifukwa chakuti anthu ena ake sazakuwuzani kuti ndiupanga zakuti chifukwa ndidira ndalama zanga. Anthu amene amakuwuzani kuti nkakupezani ndiupangani zakuti samapanga china chilichonse, chifukwa chakuti munthu ofuna kupangani chipongwe samakuwuzani, faka kuwuzani muthawa. Akuluakulu, muzopa munthu amene ali ofasa. Kapa gulu mulipo anthu 10 ndi pali munthu mmodzi ofatsa, muzazweza kuti ofasayo ndi woopsa kuposa anthu 10 osewa. Chisanzo ndi Venuyo. Nzake ujaro amamona Venu ngati munthu opusa kwambiri chifukwa chakuti ankangomvetsetsa, koma sankaziwa kuti Venu akuziwa china chilichonse. China chilichonse chimene chikuchitika akudziwa, akungodikira nthawi yoyenera kuti apange chipongwe. Akuluakulu, si bwino kupanga chipongwe anthu, lekani. Osamadya thukuta la ena. Ngati mwapanga lonjezo, kwaniritsani lonjezo.